Indung apang dan sanak seberataan, apakah orang anu bangaran Yesus benar-benar anak Tuhan, orang yang diutus oleh Allah, anu dapat memberikan kepada kita hidup na kakal. Mujizat-mujizat anu diadakan din akan memadahkan lawan indung apang dan sanak seberataan, bahwa itu benar-benar. Ilinglah gambar-gambar anu ada pada buku ini, anu bawarna habang muda. Bukalah buku tersebut dan ilinglah gambar anu ada di situ pada waktu indung apang dan sanak mendengarkan musik. Gambar 1. Kelahiran Yesus. Yesus diirawakan di sebuah kandang di tanah Israel, lawas banar. Sidin adalah anak anu sangat luar biasa, yang lahir dari seorang bibini anu bangaran Maria, anu belum suah guring ing lalaki. Kawitan din adalah Tuhan yang benar. Yesus sudah hidup sebelum Sidin diirawakan sebagai seorang anak. Sidin bersama-sama dengan Tuhan sejak pamulaan. Yesus anu maulahakan dunia ini. Sidin memberi kehidupan rohani anu dari Tuhan lawan manusia anu pamulaan. Namun manusia telah kehilangan kehidupan rohani itu karena buhannya mengikuti jalan-jalan si iblis dan maut. Yesus datang ke dunia sebagai seorang anak untuk memadahkan Tuhan lawan kita dan untuk menunjukkan lawan kita sing apa kita dapat menjadi anak-anak Tuhan kembali. Gambar 2. Yesus mengubah air menjadi anggur. Yesus makin lawas, makin bujang. Suatu hari Sidin umpat atau tulak ka orang bakawin ing indung din, ngarannya Maria, ing kawan-kawan din jua. Maria tahu bahwa Yesus adalah anak Allah. Maka embah itu anggur habis. Maria bapadah lawan Yesus. Embah itu Maria baucap lawan palayan-palayan. Jadi gawi akan apa anu disuruh Yesus lawan buhan ikam. Di situ ada 6 buting tampayan anu berisi aing. Yesus baucap lawan palayan-palayan itu, isi ujarin tampayan-tampayan itu ing aing. Bah itu Sidin baucap, sekarang cauklah dan bawalah lawan pemimpin pesta. Aing itu telah berubah menjadi anggur anu paling baik. Kawan-kawan Yesus mulai mailing bahwa Sidin berisi kuasa anu besar dari Tuhan dan buhannya percaya lawan Sidin. Gambar 3. Yesus berbicara dengan Nikodemus. Nikodemus adalah seorang guru anu tarkamuka. Sidin mendengar bahwa Yesus dapat mengadakan mujizat-mujizat. Sidin yakin bahwa Yesus pasti berasal dari Allah. Karena itu, Sidin mendatangi Yesus pada suatu malam untuk bertakun lawan Tuhan Yesus tentang Allah. Yesus berucap lawan Nikodemus, "Aku memadahkan suatu kebenaran, yaitu bahwa seorang pun kada dapat meiling kerajaan Allah kecuali jika Sidin dilahirkan kembali." Nikodemus berucap, "Betakun Sidin, sing apa seorang dapat dilahirkan kalau Sidin sudah tuha?" Inilah yang dimaksudkan Yesus lawan Nikodemus. Bila seorang bayi diirawakan dari kawitannya, anak itu memiliki kehidupan secara jasmani. Demikian juga
Dengan seorang manusia perlu diirawakan dari Roh Kudus atau Roh Allah agar memiliki kehidupan rohani. Setiap orang anu percaya dan mentaati Yesus akan diirawakan kembali dan hidup salawas-lawasnya dalam roh. Barang siapa anu kada percaya lawan Yesus akan mendapat kematian anu kekal. Gambar 4. Seorang pejabat pemerintah berlutut di hadapan Yesus. Nyapa mindung apang dan sanak seberataan kita ulah, amun anak indung apang garing. Orang anu tailing pada gambar ini berjalan terus mencari Yesus. Sidin adalah seorang pejabat pemerintah dengan kedudukan anu tinggi. Tetapi Sidin minta tolong lawan Tuhan Yesus lalu berucap, "Tuhan, datangam lawan aku sebelum anakku mati." Yesus menjawab, "Buliklah ikam, anak ikam sudah waras." Orang itu percaya lawan Yesus lalu bulik. Pada waktu Sidin pihan berjalan menuju ke rumah, pegawai-pegawainya menemui Sidin. Buahnya memadahkan bahwa anaknya telah waras, yaitu pada saat yang sama pada waktu Yesus berucap, "Anak ikam sudah hidup." Anak itu telah waras. Orang itu yang keluarganya percaya lawan Yesus, bahwa Yesus berasal dari Allah. Gambar kelima, orang sakit di dekat kolam. Di kota Yerusalem terdapat sebuah kolam. Orang-orang percaya bahwa aing di kolam itu dapat merasakan orang anu sakit. Di situ juga ada seorang anu sudah garing saling lawasan, yaitu 38 tahun. Yesus meling Sidin parak kolam itu ing berucap, "Hakun kuang ti ikam waras." Tetapi orang itu menjawab, "Tidak ada seorang pun anu hakun menolong aku, menurunkan aku ke dalam kolam itu." Bentu Yesus berucap, "Bangunlah, angkatlah tilam nyam dan berjalan." Bentu juga langsung waras orang itu. Beberapa orang menjadi sarik lawan Yesus karena Yesus menyembuhkan orang anu sakit tai pada hari Tuhan yang kudus. Hari itu adalah hari untuk kebaktian lawan Tuhan. Maka orang-orang Yahudi kada boleh begawi. Yesus mencoba untuk menunjukkan lawan buhannya bahwa Sidin adalah anak Allah. Sidin mempunyai hak untuk mewarasakan orang pada hari Tuhan. Tetapi buahnya kada mau percaya lawan Sidin. Gambar 6. Yesus memberi makan 5.000 orang. Banyak orang mendengar bahwa Yesus dapat mewarasakan orang sakit. Bentu suatu hari kumpulan orang anu banyak banar umpat Sidin tulak kawadah anu sunyi. Yesus berucap lawan kawan-kawan din, "Di manakah kita akan menukar roti supaya orang-orang ini dapat diberi makan?" Seorang sahabat berucap, "Di ini ada seorang anak laki-laki anu membawa 5 buting roti ing 2 ikung iwak, tetapi kada cukup untuk orang sebanyak sing inya." Yesus menyuruh orang-orang itu baduduk. Sidin maalap roti itu ing iwak tai. Sidin mengucap syukur lawan Tuhan. Lalu Sidin memberi makan segalanya orang banyak itu ing roti ing iwak tai sebanyak
yang buahnya perlu akan. Yesus baucap lawan orang-orang itu, jangan bagawi untuk makanan haja anu dapat binasa, tetapi untuk makanan anu bertahan lawas, untuk hidup yang kekal. Akulah roti anu hidup, barang siapa anu datang lawan aku, kada akan lapar lagi. Gambar 7, Yesus berjalan di atas air. Setelah Yesus memberi orang-orang itu makan, sidin menyuruh kawan-kawan din bulik. Yesus tulak seorangan untuk berdoa lawan Tuhan. Sahabat-sahabat din, kawan-kawan din, naik ke sebuah perahu untuk menyubarang ke danau anu ganal. Embah itu hari sudah kadap ing tajadi di ombak anu ganal banar di danau into. Dadalawas embah itu Yesus mendatangi buahnya ing bajalan di atas aing. Buahnya ingawan. Buahnya mengira bahwa anu bajalan di atas aing itu ti hantu. Yesus baucap lawan buahnya, ini aku, jangan ingawan. Sidin naik ke dalam perahu itu. Embah itu juga bahalam angin anu hautai. Kawan-kawan din itu ti maeling Yesus mempunyai kawasa yang luar biasa. Gambar 8, Yesus menyembuhkan orang buta. Suatu kali ada seorang lelaki anu buta tambah lahir. Kawan-kawan Yesus mengira bahwa sidin buta karena mendapat hukuman dari Allah. Tetapi Yesus memedahkan lawan buahnya bahwa sidin diirawakan dalam keadaan buta, supaya buahnya dapat mailing kuasa Tuhan anu bagawi di dalam dia. Yesus maludah ke tanah dan maulahnya menjadi lumpur, biar kita dia menjadi luyak. Sidin mandak luyak itu tip ke mata orang anu buta itu. Embah itu Yesus baucap lawan orang itu, buliklah dan mandilah. Orang itu tulak ing membasuh, lalu bulik dan dapat mailing. Indung apang dan sanak sabarataan, kita segalanya buta secara rohani. Kita kada kawa mailing jalan Tuhan. Tetapi Yesus baucap, akulah tarang dunia. Barang siapa umpat aku, sidin tidak berjalan dalam kadap, tapi akan mempunyai terang hidup. Gambar 9, Yesus membangkitkan Lazarus dari kematian. Yesus mengasihi Lazarus dan kedua dan sanaknya anu babini, yaitu Maria ing Marta. Tetapi ketika Lazarus garing, Yesus kada dapat bajanguk lakas. Setelah beberapa hari, Yesus baucap lawan kawan-kawannya, Lazarus telah mati. Aku bersyukur aku kada datang pada waktu itu. Hal itu akan menolong buan ikam untuk percaya lawan aku. Marilah kita tulak wayah inya lawan inya. Pada waktu itu Yesus tiba. Lazarus telah 4 hari dikubur. Indung apang dan sanak perempuannya waktu itu menangisanan karena Yesus kada datang mawarasakan Lazarus. Tetapi Yesus berucap, dan sanakku akan bangkit kembali. Yesus menyuruh orang-orang untuk membuka batu tutup kuburan itu. Embah itu Yesus berucap, Lazarus, marilah keluar. Maka embah itu keluar Lazarus
yang masih pakarut ing kain pambungkus kuburan. Barang siapa percaya lawan Yesus akan hidup salawas-lawasnya, walaupun bukang din mati. Apakah indung apang dan sanak seberataan percaya? Gambar 10. Yesus mati di kayu salib. Yesus membuktikan dengan mujizat anu diadakan din bahwa sidin adalah anak Allah. Tetapi pemimpin-pemimpin Yahudi merasa iri hati, buahnya hendak membunuh Yesus. Yesus memadahkan lawan kawan-kawan din bahwa sidin harus mati dan akan mengirimkan Roh Kudus lawan buahnya. Itu adalah satu-satunya jalan agar sidin dapat membawa orang-orang kembali lawan Tuhan. Yudas, salah seorang pengikut Yesus, sendiri mengkhianat lawan Yesus. Sidin menjual Yesus lawan orang-orang Yahudi. Buahnya datang dan menangkap Yesus. Petrus lawan sahabat-sahabatnya anu lain melariakan diri. Para pemimpin orang Yahudi kada mendapat kesalahan dari Yesus. Tetapi orang-orang Yahudi bakuriak, salipakan Yesus, Yesus salib. Lalu orang-orang membunuh anak Tuhan anu sampurna itu. Pada waktu itu, 2 orang penjahat dihukum mati lawan Yesus bersama-sama sebagai hukuman atas kejahatan buahnya. Tetapi Yesus mati sebagai korban untuk kita semuanya. Gambar 11. Maria bertemu Yesus di kuburan. Mayat Yesus diandak di dalam sebuah kubur. Lalu mbah itu kubur itu ditukup ing batu anu ganal banar. Pada hari anu ketiga, Maria Magdalena tulak ke kuburan. Didapatinya batu panutup kubur itu sudah hadam, taungkai segalanya. Maria mulai menangis. Sidin membungkuk ing mailing ke dalam kuburan. Ada 2 orang malaikat anu pihan duduk di tempat bukang Yesus diandak. Mbah itu Yesus menampakkan diri ing baucap lawan Maria. Siapakah yang ikam cari? Maria mengira bahwa ia adalah seorang tukang kabun. Sidin betakun lawan buhannya tentang tubuh Yesus. Kemudian Yesus baucap lawan Maria. Maria, pada waktu itu juga Maria mailing bahwa Yesus hidup. Ujardin lagi, tulaklah ikam ing dangsanak anu ada, dan padahakan lawan buhannya bahwa aku hidup. Maut kada dapat menguasai anak Tuhan anu hidup. Gambar 12. Yesus menampakkan diri kepada sahabat-sahabat. Sebelum Yesus kembali ke surga, sidin mengadakan satu mujizat lagi. Suatu hari kawan-kawan Yesus pihan menangkap iwak, tetapi buahnya kada mendapat apa-apa. Pada waktu itu hari siang kadap, hendak dawai. Seseorang nampak di pinggir pantai. Ia memadahkan lawan buahnya, kamana buahnya harus mahawarakan jala buahnya supaya baulih iwak banyak. Mbah itu sahabat-sahabat Yesus menyadari bahwa orang itu adalah Yesus. Buahnya membawa segalanya iwak itu ke pantai. Yesus telah menyiapkan makanan untuk buahnya. Setelah buahnya makan, sidin bepandir lawan buahnya.
Petrus pernah tulak menyelamatkan diri pada waktu Yesus ditangkap. Tetapi sekarang Yesus berucap lawan buahnya, "Umpat aku." Sidin menugaskan Petrus untuk menjaga umatnya dan untuk mengajar buahnya tentang diri Yesus. Yesus mau agar semua orang mendengar tentang mujizat-mujizat Din, dan supaya buahnya percaya bahwa Sidin adalah anak Allah. Dengan demikian, buahnya juga dapat umpat Yesus dan menerima hidup yang kekal. Hidung dan sanak yang dikasihi oleh Tuhan, Yesus benar-benar seorang juru selamat yang besar yang menyelamatkan kita. Sidin menyelamatkan kita dari dosa dan si jahat, dan Sidin menyelamatkan kita supaya kita beroleh hidup yang kekal. Dengarkanlah kisah-kisah berikut ini. Bukalah halaman selanjutnya bila indung apang mendengar musik. Gambar 13, Yesus mengajar 2 orang sahabat. Orang-orang Yahudi mengharapkan bahwa Yesus akan menyelamatkan buahnya dari kekejaman pemerintah Romawi. Tetapi pemimpin-pemimpin Yahudi membunuh Yesus di kayu salib, sehingga pengharapan buahnya hadam. Ada 2 orang sahabat Yesus yang sedang berjalan bulik. Tiba-tiba Yesus menampakkan diri lawan buahnya. Buahnya mengira bahwa Sidin adalah seorang asing, sehingga buahnya memadahkan lawan Sidin apa anu telah terjadi. Kemudian Yesus mengajar buahnya dari kitab suci, atau jadi kita mengajari buahnya ing Alkitab. Musa ing segalanya nabi telah menulis tentang Yesus jauh sebelumnya. Buahnya menulis bahwa Yesus akan menderita dan mati. Buahnya juga memadahkan bahwa Yesus akan bangkit dari kematian untuk memerintah dalam kerajaan Allah. Kawan-kawan Yesus itu mengetahui bahwa nyapa anu dapat dikatakan dalam Alkitab itu benar. Orang asing itu adalah Yesus seorang. Sidin hidup kembali. Marilah kita juga mendengarkan apa anu Yesus ajarkan lawan kita dalam Alkitab ini. Gambar 14, seorang anak di antara babi-babi. Yesus berkisah sebuah kisah tentang seorang lelaki yang mempunyai 2 anak lelaki. Anak anu bungsu berucap lawan kawitan, ujarnya, "Asia, bariam aku harta atau duit anu gasan menjadi hakku." Maka nu kawitan membagi duit kekayaan din itu lawan kedua anak-anak din anu laki-laki tai. Anak anu bungsu itu tulak ka negeri urang, ka negeri anu jauh, ing mahabisakan segalanya duit, ing hidup papuya-puya, dihamburakan duit din. Bento habislah segalanya duit din. Anak bungsu itu ti kada beisi lagi, nya apa-apa dah ada lagi di dalam kehidupan din. Sehingga Sidin kelaparan. Seseorang menyuruh Sidin menjaga babi-babi, seperti anu indung apang iling dalam gambar ini. Anak bungsu itu ti laparan sampai Sidin makan makanan bekas babi-babi. Mbah itu Sidin mulai berpikir, pegawai-pegawai anu kawitan din ti mendapat makanan anu baik. Sidin berucap lawan diri din seorang, "Aku hendak bulik lawan abahku," dan berucap sing inya, "Abah, aku telah berbuat dosa terhadap Abah.
Aku kada layak lagi dingarani anak Abah. Jadikanlah aku sebagai salah seorang pegawai Abah. Gambar 15. Anak yang hilang pulang ke rumahnya. Anak bungsu itu bulik lawan kawitandin. Tetapi ketika sidin masih jauh, kawitan telah mailingnya. Kawitandin balalari mendapatakan anak dintai. Sidin maukup ing mencium anak into. Sidin menyuruh pegawainya untuk membawa baju ing menyediakan makanan nyaman-nyaman. Dan sidin ucap, ayo kita rayakan hari ini. Anakku ini telah mati dan menjadi hidup kembali. Sidin telah hilang dan dapat kembali. Indungapang dan sanak, Yesus mengajarkan kita bahwa Tuhan berlaku seperti kawitan kita. Kita seperti anak bungsu telah berbuat dosa terhadap sidin dan telah tulak meninggalkan sidin. Tetapi Allah tetap mengasihi kita. Sidin merindukan kedatangan kita kembali. Sidin hendak mengampuni kita. Yesus datang untuk menyelamatkan kita dari dosa dan kematian. Sidin memperlihatkan kepada kita jalan kembali kepada Allah Bapa. Gambar 16. Kekayaan dari seorang yang kaya raya. Yesus berkisah ini lawan orang-orang. Ada seorang kaya hasil tanahnya banyak banar. Sidin maulah lampau ganal banar untuk menyimpan segalanya hasil tanah din. Dan kemudian sidin berucap lawan dirindin seorang. Engkau memiliki semua engkau perlukan untuk bertahun-tahun lawasnya. Bahalamlah, makanlah, minumlah, dan bersanang-sananglah. Tetapi Tuhan berucap sing-inya, hai engkau orang bungul, malam ini juga ikam akan mati. Siapa akan mendapat segalanya duit telah ikam kumpulakan itu? Yesus berkata, atau Yesus berucap sing-inya, janganlah ikam terlalu memantingkan apa ikam makan atau pakai. Tetapi perhatikanlah hidupmu agar bakanan kepada Allah. Indungapang dan sanak seberataan. Tuhan berkenan apabila kita memperhatikan orang-orang miskin. Tuhan akan menyediakan semuanya kita perlukan sekarang ini. Dan sidin juga akan memberikan lawan kita kelimpahan di dalam surga. Gambar 17. Pengemis dan orang kaya. Yesus berkisah tentang orang Yahudi kaya ing baisi segalanya sesuatu sidin hajini. Sidin kada memperhatikan pengemis ada di parak pintu rumah. Pengemis malang intu ti mati. Sidin tulak ke tempat nyaman di surga. Dito ada Abraham ninik moyang bangsa Yahudi menunggui sidin. Ketika orang kaya itu mati, sidin tulak ke tempat penuh dengan kasangsaraan. Sidin minta agar Abraham mengutus pengemis itu untuk menolong sidin. Tetapi Abraham berucap, di antara kami dan ikam tabantang jurang kada kawat disubarangi. Orang-orang dari surga hendak tulak lawan ikam atau buhannya nang datang dari tempatmu lawan kami di surga kada dapat menyeberangi. Indungapang dan sanak dalam Tuhan, kita harus mengikuti jalan-jalan Tuhan dalam kehidupan ini.
Apakah kita kaya atau miskin? Jika kita hendak masuk ke dalam surga sesudah kematian. Karena itu percayalah lawan Tuhan Yesus dan Tuhan ikam akan diselamatkan. Gambar 18. Seorang sahabat yang mengetuk pintu. Suatu kali seseorang tulak ke rumah sahabatnya atau kawannya pada tengah malam. Ing ucap, "Asia, kawanku, injamaknam aku beberapa buting roti." Seorang pihan tulak intuti singgah ke rumah din. Dan kada mempunyai apa-apa untuk diberiakan lawan inya. Nukawanin keluarga din intuti pihan guring nyaman baner. Sidin kada hendak bangun dari kaguringan din. Tetapi orang itu dengan tidak merasa supan harus maintanya. Sehingga kawan din itu tak bangun ing memberiakan lawan sidin apa sidin handaki. Yesus berucap bahwa Allah hakun untuk memberi daripada kawan-kawan kita. Sidin adalah abah kita. Sidin hendak memberikan Roh Kudus lawan kita dan menyediakan segalanya kebutuhan kita. Yang harus kita lakukan adalah terus rajin minta lawan Tuhan di dalam doa. Gambar 19. Dua orang di dalam bait Allah. Apakah Tuhan mendengar orang datang lawan sidin dalam doa? Orang terdapat dalam gambar ini sangat patuh beragama. Sidin juga sangat bangga. Sidin sangat senang lawan dirindin saurang. Sidin berucap lawan Tuhan bahwa sidin lebih baik daripada orang-orang lain. Menurut pemikiran indung apang dan sanak seberataan, apakah Tuhan hendak mendengar doa orang ini? Yang seorang lagi adalah seorang pemungut pajak. Sidin pancuri duit rakyat. Sidin mengetahui bahwa sidin pada berkanan lawan Allah. Sidin memukul-mukul dadan din, sidin membungkuk kapalan din karena supan. Sidin berdoa lawan Tuhan, berucap sing inya ujar din, "Ya Allah, kasihanilah aku orang berdosa ini." Yesus berucap bahwa Tuhan mendengar doa orang ini. Sidin mengampuni dosanya, karena Allah menantang orang congkak, sombong, tetapi menunjukkan kemurahan lawan orang rendah hati. Gambar 20. Seseorang menaburkan benihnya. Yesus mengajar orang banyak dan berkisah hal ini. Ada seorang keluar untuk menabur benihnya. Sebagian benih tergugur di sepanjang pinggir jalan dan burung-burung memakannya sampai habis. Sebagian tergugur di tanah babatu-batu dan ketika mulai tumbuh, tanaman-tanaman itu menjadi kering karena pada ada mendapat aing. Sebagian lagi tergugur di tengah-tengah duri, tumbuh sama-sama dan dihampit oleh tanaman-tanaman itu sampai mati. Tetapi masih ada benih lain, tergugur di tanah baik. Benih-benih itu bertumbuh dan memberi akan hasil 100 kali lipat. Yesus berucap lawan orang-orang, "Siapa mempunyai telinga, hendaklah sidin mendengar." Banyak mendengar kisah ini, tetapi buahnya kada mengerti. Apakah indung apang dan sanak seberataan mengerti?
Gambar 21, benih-benih bertumbuh. Kakawanan Yesus batakun lawan sidin, nya apa kisah itu? Maka sidin memberitahu akan, benih itu adalah firman Tuhan. Anu tagugur di pinggir jalan adalah orang-orang anu telah mendengarkannya. Tetapi mbah itu datang iblis dan mengambil firman itu, supaya buahnya jangan percaya dan diselamatkan. Anu tagugur di tanah yang babatu-batu ialah orang-orang anu menerima firman. Buahnya percaya sebentar saja atau satu mat haja. Tetapi pada waktu datang pencobaan, buahnya murtad. Anu jatuh dalam samak duri ialah orang-orang anu dihimpit oleh kaingawanan, khawatir hidup, dan kekayaan. Tanah yang baik menerima firman dan memberikan hasil yang baik. Indung apang dan sanak, sing apam indung apang dan sanak sabarataan mendengar dan menerima firman Tuhan. Hakun kuang ti indung apang dan sanak sabarataan mempercayai dan bagawi untuk menyenangkan hati Tuhan. Atau indung apang kada mau mentaatinya sehingga menderita kerugian. Gambar 22, pertolongan gasan orang nang terluka. Sing apa kita mengetahui dengan pasti bahwa kita diselamatkan sampai baulih kehidupan anu kakal. Alkitab mengajarakan lawan kita bahwa kita harus mengasihi Tuhan dan mengasihi orang-orang lain juga. Tetapi siapakah orang-orang anu harus kita kasihi? Yesus berkisah sebuah kisah tentang seseorang anu berjalanan melalui jalan anu sunyi. Beberapa orang penyamun menyerangnya. Buahnya merampok segala anu dimilikinya, ing membiarkan sampai mati. Dua orang anu rajin beribadah lawan Tuhan datang melalui jalan itu. Buahnya mailing orang anu taluka itu. Tetapi buahnya kada mau menolong sidin. Mbah itu lalu ay seorang asing melalui jalan itu. Sidin merasa maras lawan orang itu. Sidin mengarut ing tambal luka-luka orang itu. Sidin meandakakannya di atas kudandin seorang dan membawanya ke dalam kota untuk membaulih pertolongan. Yesus berucap bahwa jika kita mengasihi Tuhan, kita harus menunjukkan kasih kita lawan siapa saja anu memerlukan pertolongan. Gambar 23, tuan pemilik rumah bulik ka rumah din saurang. Apakah indung apang dan sanak ingat bahwa Yesus hidup kembali setelah kematiannya? Banyak orang mailing sidin sebelum sidin kembali ke surga. Sidin memberitahu akan lawan buhannya bahwa sidin akan datang kembali. Sidin berucap bahwa kita harus seperti orang-orang anu menanti akan tuannya bulik. Kita kada mengetahui kapan Yesus akan datang. Kita harus bagawi untuk sidin dan siap untuk menerima sidin pada waktu sidin datang kembali. Mbah itu sidin akan menyiapkan sebuah pesta bagi kita segalanya. Pada saat itu akan ada sukacita anu besar benar. Yesus juga berucap bahwa buahnya anu menjadi hamba-hambanya haruslah sidin siap sedia. Jika buhannya mengurus segala urusan rumahnya dengan baik dan memperhatikan hamba-hambanya, maka segalanya akan menerima upah anu ganal. Tetapi jika buhannya memukuli hamba-hambanya, ing menjadi mabuk, hukuman buhannya akan sangat berat benar.
Gambar 24, ada orang di atas kayu. Yesus kawa menyelamatkan siapa saja. Dengarkan kisah berikut ini. Sakius adalah seorang pemungut pajak anu kaya. Sidin mencuri duit dari orang-orang. Sidin hendak mailing Yesus, tetapi bukan din handap benar dan tidak ada pailing di kelompok orang banyak. Karena itu Sakius naik ke atas kayu. Pada waktu Yesus melaluinya di bawah kayu, Sidin mailing ke atas dan berucap, "Sakius, turun kaya. Aku hendak umpat di rumah ikam pada hari ini." Orang-orang itu takjub. Sakius bukanlah seorang anu baik, tetapi Sakius turun dan menyambut Yesus dengan gembira. Sidin berucap lawan Yesus, "Ya, Sidin akan bertobat dan berpaling dari perbuatan anu awal ing berubah cara-cara hidupnya." Kata Yesus lawan Sakius, "Hari ini keselamatan telah datang di rumah ini." Karena Yesus datang untuk mencari dan menyelamatkan siapa saja anu hilang dari Tuhan. Aku datang, ya Tuhanku, aku rindu menyenangkan-Mu. Aku masuk ke hadirat-Mu, Yesus Allahku. Aku tahu Kau pembelaku, aku tahu Kau penolongku, aku tahu Kau penghiburku. Yesus, Kau segalanya bagiku. Tiada yang sukar di mata-Mu, tiada yang mustahil di hadapan-Mu. Oh Yesus, sungguh ku bangga padamu. Hanya Kau Yesus yang sangat ku cinta. Tiada yang sukar di mata-Mu, tiada yang mustahil di hadapan-Mu. Oh Yesus, sungguh ku bangga padamu. Hanya Kau Yesus yang sangat